Ok, tam sim no kuv yuav qhia peb mus khwv nyiaj hauv ib lub ứng dụng live TikTok na. Ces kuv yuav qhia peb mus. Yog tias nej mus txog hauv no ces muaj ib npam zoo li no na. Yog tias nej mus txog hauv no ces nws yuav tawm zoo li no. Ok, zoo li no no ces nws live TikTok, Facebook, YouTube yeej muaj sib txhua tib si. Tab sis mas qhov zoo ces peb live TikTok xwb. Ces nej mus qhov TikTok no, ces ib hnub ces nej muaj peb nhiệm vụ ua. Ces thaum nej ua peb nhiệm vụ no tag ces ib nhiệm vụ ntawd ces nej yuav nyiam tau li kawg qhov no ne, 3350 doog. Ces nej ua ib hnub muaj peb nhiệm vụ rau nej ua ces nej tau 3000. Ces kuv yuav coj nej mus saib ib qho lịch sử kuv rút nyiaj hauv lub no. Ces mus ntawm qhov ví tôi no, ces nws yuav tawm lịch sử rút tiền no na. Thov txim kuv lub máy mạng muaj ntsis yếu thiab, nws mus qeeb zog lawm. Qhov no ne, qhov lịch sử kuv rút nyiaj, kuv rút 30 600, nws thành công los rau hauv thẻ ngân hàng na. Ces kuv yuav coj nej mus saib rau hauv thẻ. Ok, qhov no yog qhov kuv rút nyiaj thành công hauv thẻ ngân hàng na. Ces kuv rút thaum 18 giờ 30 ngày 21 tháng 4, ces nws tau 30 600 los rau hauv thẻ ngân hàng. Ces nws yog ib lub ứng dụng uas khwv nyiaj tau zoo heev na. Ces tam sim no kuv yuav qhia peb mus đăng ký rau hauv lub giao diện peb mus live TikTok no na. Ces nej ký rau hauv đường link hauv phần mô tả hauv đường link hauv ces nej mus đăng ký. Ok, thaum nej mus txog hauv no ces nws yuav zoo li no. Ces nej mus sau nej tus npawb xov tooj rau kab saum no na. Npawb xov tooj ces nej npom lub số không mus. Ces hauv qhov vui lòng nhập mã xác minh no ces nej sau tus số uas tom no, tom npam dawb dawb uas muaj 7446 no, nej li ces nws yuav tawm tsawv lawm. Ces nej npawm tes rau ntawm qhov uas tias nhận mã xác minh qua tin nhắn no yom. Ces nws yuav tuaj ib tug số rau tom nej lub tin nhắn na. Ces nej muab tus số tod coj los sau rau tom qab no, tom qab kab no na, kab tias vui lòng nhập mã xác minh no. Ces nej sau mật khẩu, mật khẩu hauv qab no kom txaus yim tus li ntawd. Ces xác minh mật khẩu no, ces mã giới thiệu no ces kuv yuav tso tus mã giới thiệu tawm rau no rau nej sau. Ces yog tias nej sau mã giới thiệu no nej đăng ký tau no ces nej yuav tau ib qho nyiaj paj ntsig los ntawm tus mã giới thiệu no na. Ces nej nias rau qhov no tag ces nej nias rau qhov kws đăng ký ngay no, ces kab xiv xiv ntsuab loj loj no, ces nias kiag ib teg rau qhov no. Ok, thaum nej nias đăng ký tas ces nws yuav tawm ib npam zoo li no na. Ces nws yuav tawm ib npam zoo li no. Ces nej mus rau qhov uas tias đầu chọn no yom. Ces nej live TikTok ces nej mus rau qhov TikTok ntawm no. Ces nej mus rau qhov uas tuân thủ no, qhov tuân thủ ntawm no, uas nhiệm vụ mỗi ngày, ba nhiệm vụ. Ces nej mus nias tib teg rau qhov no. Ces ib hnub no ces nej tau ua peb qho no xwb. Ces ib qho ces nej tau 3350 doog. Ces peb nhiệm vụ no ces nej tau 3000, 3000 na. Ces kuv li kuv twb ua tas no ces kuv twb rút nyiaj thành công no ces kuv qhia rau nej xwb. Ces thaum nej đăng ký tau li no no ces nws yeej tau na. Kuv li no ces kuv rút nyiaj thành công no ces kuv thiaj muab coj los qhia rau peb sawv daws ua. Yog tias leej twg nyiam ua no ces ho los sawv daws ua ua ke. Nws yog ib lub uas khwv nyiaj kuj tau zoo, yus tsis raug nqe peev. Mus rau qhov uas live TikTok no ces yus yeej cia kuv mam muaj ib zaj video qhia peb mus live. Yog tias leej twg tuaj txog kuv tshooj channel no ces nej ho niam đăng ký thiab npeev lub tsuam rau tod ces kuv tso zaj tshiab tom ntej nej thiaj yuav pom thiab muaj tej qhov kev khwv nyiaj zoo no ces kuv yuav coj los qhia rau peb sawv daws ua. Ces zaj video tom ntej ces kuv yuav qhia peb mus live na, mus live TikTok hais tias yus yuav live li cas nws thiaj li tau nyiaj no ne. Ces ntsib nej li no xwb, sawv daws nyob zoo.